1850-ikkut, 60-ikkut, 70-ikkut ingerlaneranni qasseriarlunimi taava Samuel Kleinschmidt maannaqquuttarpa. Tassa seminariami suliartoraangami Noorleqatini ornikkaangamigit aammami takanani atuartitsisarami imaluunniit naalagiariartarluni. Taakku ukiut nalaanni pisimasut pillugit atuakkiaqarpoq nutaamik. Tassa Henrik William saqqummersitseqqammerpoq ukiarmi. Taannalu qanittukkut atuarlugu naammassigakku paasivara imaannaq oqaluttuassaanngitsoq imaqangaarami. Taanna Samuel Kleinschmidt nukappiakasimmik taasarsimagunarpaat Nuummiut. Ilaatigut aamma Samuelikasimmik taaniarneqartarpoq. Tassalu maannakkut tusarnaagassatsinni kulturimut naalakkersuisoq Lise Lennert oqalugiarnermini Samuelikasimmik taagorpaa. Oktoberip aqqarngani ukioq 2001 ualikkut Ilisimatusarfimmi saqqummersinneqalerpoq atuakkiaq taanna nutaaq Samuel Kleinschmidt pillugu atuakkiarisimasaa Henrik Williamip. Atuagarujussuuvoq taamaattumillu aamma aatsaat kingusinnerusukkut Henrik Williamip oqaasii ilanngullugit suaqqaarsinnarlutigit aallakaatikkumaarparput. Tassalu siornatigut atuakkiareerpoq ajoqersuisorsuit pillugit taavalu aamma pissamaarluni ajoqitoqqat suliarisimasaat pillugit atuakkiussalluni. Taamaalilluni tassa atuakkiat pingasut trilogimik taaneqarsinnaasut saqqummertussanngussapput suliallu taakku imaannaanngitsorujussuit aamma annertunerusumik sammineqartariaqarlutik. Taamaattumik kingusinnerusukkut kulturikkut aallakaatitsinitsinni taakku tusarumaarpagut, maannakkulli kulturikkut naalakkersuisoq tusarallartigu. Asasara rektorisoraarneq atuakkiortoq Henrik William. Naalakkersuisut sinnerlugit atuagaq imaannaanngitsoq pillugu katerinnermi peqataasinnaagatta nuannaarutigeqaarput qujassutigalugulu. Henrik William Samuel Kleinschmidtilu ukiorpanngulersuni ersinngitsullu sooq piumasaanik marluullusi ataqatigiikkiartulersimavusi. Henrik, sivisuumik nunatsinni inooqataasimavutit, maani Nuummi Kangaatsiamilu palasitut sulisimallutit. Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisuusimavutit Ilisimatusarfimmilu palasinngornianut ilinniartitsisuusimallutittaaq. Soorlu aamma tassani rektorimut sinniisuusimallutit, naggataatigullu ilinniarfissuarmi rektoriusimallutit. Ukiuni nunatsinni suliffigisanni ulapputissaqaraluaqalutit Samuelikasik piffissaqarfigillattaartuarsimavat. Soraarninngoravilli atuakkiornissannut aallussilluarnissat piffissaqarfigillualerakku taamatut periarfissaqalernerit ilatsiinnarfigisimanngeqaat. Nunatsinni ilisimatusarneq 1997-imi pisuunnguallatsippat 1900-kkunni nunatsinni ilinniarfissuarmi perorsaasorsuit pillugit atuakkiat saqqummersikkakku. Ullumikkut katersuulluta nalliuttorsiutigaarput Samuelikasik pillugu atuakkiat. Taanna atuakkiavit pingasuutikkusullugit aalajangersimasavit tulleraat. Samuelikasillu nagguimmigut kalaaliunngikkaluarluni anersaamigut uummatimigullu kalaaliusimammat atuakkap aqqata tamanna nalunaarluarpaa. Atuakkiavit pingajussaat qilanaarilereerparput, paasisarput malillugu ajoqinngorniartarsimasut pillugit imaqartitat. Atuakkianni maannakkut marlunngortuni pissutsinik allatigullu ataqatigiissutsinik ersersitsilluarputit uagutsinnut atuartunut paasisaqarluarnartunik. Tamannali qaangerlugu aamma paasisassarfiusinnaasunik innersuussuteqarluartaravit periarfissippatsigut itileriniarluta soqutigisimagutsigu paasisassatsinnik pissarsiornissatsinnut. Paasissutissarpassuit atorlugit Nuummi 1800-kkunni inuit inuunerannik alakkarterisippatsigut. Taamaaliornerillu tiguartinnartuuvoq pissutsinut qanga atuussimasunut uisillutalusooq. Samualikasilli uterfigeqqalaariartigu. Samualikasik angut poqerluinnartoq, immikkorluinnaq ittuusimasoq, uteriilluni aammalu maniguuttuulluni, kalaaliussuseq kristumiussuserlu aallaavigiuarlugit sulisimasoq. Taamatut pissuseqarluni isumaliortaaseqarlunilu sulinermini qasseeriarluni avatangiisini aalassatsittarsimaqai. Samualikasiup immikkorluinnaq pissuseqarsimanera taamaanneratalu nassatarissimasai atuakkami oqaluttuarineqarput. Taamanikkullu Nuummi nunasiaanerup nalaani inuit inuunerat aamma eqqartuiffigineqarluni. Samualikasiup nalaani upperisarsioqatigiit qatanngutigiinniat aamma qallunaat ajoqersuisuisa akornanni pissutsit atuuttut nutaamik paasisaqarfigaagut, soorlu aamma ajoqersuisut handlillu akornanni pissutsit taamatut nutaamik paasisaqarfigigigut. Nunatta oqaluttuarisaaneranik soqutigisaqalaarsimasup kialluunniit Samualikasik tusaamavaa. Ingammik kalaallisut allaasitaartitsinera pillugu ullumikkut allaaseqanngortumik. Samualikasik suliassaminik aallussilluartarsimaqaaq, allaallumi nammineq suliassatut soqutaarpianngitsutut oqaatigisimasai iternga tikillugu sammisarsimallugit. Soorlu silap pissusaanik nakkutilliinini soqutaarpianngitsutut oqaatigisimasani asuliinnaanngitsumik sammisarsimavaa. Ulloq unnuallu ingerlanerani tallimariarluni silasiutip takutitaa nalunaarsortarsimavaa, tassalu ullaakkut sisamanut arfinernut, ulloqeqqanut, unnukkut arfinernut kiisalu qulingiluanut. Aaligooq asuli. 1872-imi Qallunaat Nunaanni silasiortoq. Silasiorneq atuutilermat Kalaallit Nunaat aamma ilanngukkusunneqarmat Samualikasik saaffigineqarsimavoq. Atuakkami oqaluttuarineqarput Samualikasiup silasiornermini pingaartissimasai nunanilu allani ilisimatusarnermi piumasarisanut ikaarsaariarsinnaasarsimanera. Soorlu atuagassaavoq Qallunaat Nunaanni silasiornermik ingerlatsivimmi DMI-mut arsarnerit takusani pillugit nalunaaruteqarsimanera. Allaat ilisimatusartut ilaata aqqutissiuilluni arsarnerit pillugit allaaserisaqarsinnaalernera periarfississinnaasimallugit. Oqaatsit pillugit ilisimatusarneq Samualikasiup aallukkaangamiuk ilisimatuussutsip aqqani misissueqqissaarneq atortarsimavaa. Taamaattorli allamiut oqaasiisa ilisimatusaatigineqarnerat malinnagu kalaallisut oqaatsit nammineq pissusaat malillugu oqaatsivut allaaserisarsimavai. Imami kalaallisut oqaatsit qimannaveersaarluinnarlugit aalajangiussisimatigisimavoq allaat allamiut taaguutaanik atuinani kalaallisut taaguusersuisarsimalluni. Allaasiliniaanulli tusaamasassutigeqisaanut ikaarsaariarta. Imatut allaasiliaa eqqarsaatigilluagaatigisumik suliaasimavoq allaat tamanit atorumaneqarsimalluni. Qatanngutigiinnianit aamma qallunaanit oqartussaasunik akuerisaalluni. Taamaalilluni Samualikasiup nunarput 1800-kkut qeqqani nuna tamakkerlugu atuutilersumik allaasitaartippaa, tamannalu aqqutigalugu nunatta kitaata qeqqani oqaatsit tassaalerlutik nuna tamakkerlugu oqaatsit ataatsimoorussat. Nunani Issittumiittuni allani allaatsit oqaatsillu ataatsimoorussat pillugit ajornartorsiutinik tusartaraangatta Samualikasik eqqaamallugu qujaffiginngitsoorneq ajorparput. Samualikasiup allaasiliani torrallassimangaaramiuk allaasitaaq ullumikkut atugarput atuutilersussanngormat oqartoqartarsimavoq taanna tassaasoq qallunaatut allaasiliaq. Uggoralugulu kalaaliviup allaasiliaa atorunnaartussanngormat. Ukiuni makkunani ilisimatusarneq siuarsarniarlugu pissusiuleraluttuinnarpoq. Ilisimatusartoq suleqateqarluni sapinngisamillu nunani allani ilisimatusartut suleqatigalugit. Tamannalumi periarfissaq iluaqutaasoq nalunanngilaq, naak immaqa taamatut periaaseqarneq allatut periaaseqarnermik malitseqanngippallaartutut oqaatigineqarsinnaasaraluartoq. Henrik Wilhelmip kisimiilluni sulinermini naammassisaata ersersippaa inuit allat peqatiginngikkaluarlugit inuit kulturimi inissisimanerat pillugu ilisimatusartoqarsinnaasoq allaallumi tupinnaannartumik inerneqarsinnaasumik. Asasara Henrik Wilhelm, illit suliaq una angeqisoq naammassiniarlugu sulisimaqaatit, naammassisimavullu kusanartumik. Suliap piviusunngortinnissaanut sakkutit pigaatit. Kalaallisut, tyskisut, qallunaatullu oqaatsit sapinngilatit, upperisarsiorneq pillugu ilisimasaqaqaatit, pigisassallu pingaarnerpaaq pigaat tassaasoq suliamut misigissuseqarneq. Samuel Kleinschmidt pillugu manna tikillugu atuakkiaq annerpaaq maanna pigineqalerpoq. Nunatsinni paarilluagassarput. Angut taanna poqersimaqisoq inuunerup ilorrisimaarnartuinik minnerpaamilluunniit soqutigisaqanngitsoq, inuk allakkajaaq akiillerumanngitsorlu. Ja, qajartortarsimavortaaq. Qajartornerit, ilungersuussinerit suliarsuillu nunami asasaani pikialaartitaapput. Tamarmik pinngortitsisitta pinngortitai ilisimaleqqullugit piliaasut. Henrik Wilhelm, suliannut kusanartorsuarmut qujanaq. Taama oqarpoq kulturikkut naalakkersuisoq Lise Lennert oktoberip aqqarngani 2001-imi. Uterfigeqqissavarput Henrik Wilhelm. Kulturikkut aamma sunnertittarpugut inuiannit allanit, aanalu pisimasoq ippassaq. Atuakkiortoq svenskiusoq arnaq tusaamasarsuaq Astrid Lindgren ippassaq tusarparput toqusimasoq 95-ingajannik ukioqarluni. Astrid Lindgren aamma uagut nunatsinni amerlaqisugut eqqaamavarput. Eqqaaginnartigit Pippi Langstrømpe, Emil fra Lønneberg allallu. 1978-imi Tysklandimi atuarniartut eqqissineqarnissamut atatillugu nersornaasiuttagaat nersornaatisiarigamiuk oqaluttuaq una oqaluttuaraa. Ata tusassavarsi arnap utoqqaap qanga uannut oqaluttuaa. Taamanikkut taanna inuusoqaluni anaanaasimavoq. Taamanikkullu ima oqariaaseq suli upperineqarpoq: Meeraq unatartanngikkukku naalaalliartuinnassaaq. Nammineq taanna upperippianngikkaluarlugu ullut arlaanni ernini naalanngitsuliorsimammat pernaammik ernini unatarniarlugu aalajangersimavoq. Ernini oqarfigaa orpigannguamik unataatissaminik nammineerluni aalleqqullugu. Nukappiaraq aallerluni anivoq sivisuumillu peqarani. Peqarani peqarani qianngarmut iserpoq imalu oqarluni: Orpigannguamik unataatissannik nassaarneq saperama una ujarak uannut milluutigisinnaasat taamaallaat nassaaraara. Anaanaa aamma qialerpoq. Meeqqammi isaanik suna tamaat takusinnaaleramiuk. Ernini pakkuppaa marluullutillu qiapput. Tamatuma kingorna ujarak iggavimmi ilisiiummut ammaannartumut inissippaa. qaqugumulluunniit eqqaamassutissanngorlugu ulloq taanna ima aalajangersimanerminut. Annersitsineq atorneqanngisaannassaaq. Astrid Lindgren pillugu Atuakkiarsuaq saqqummeqqammerpoq, tassami ukiamut 95-ilisussaagaluarmat. Taava maannakkut kisianni saassavarput manna suliffipput. Kalaallit Radioa, radio TV-lu kulturip ingerlanneqarnerani pisooqataalluinnartut oqaatigineqarsinnaapput, iluarineqartarput, suliarineqartut aamma ilaatigut ajorineqartartut. Maannakkullu sammissavarput Niels Pavia Lynge maani aallakaatitassiornermi pisortaasoq. Niels Pavia, immaqa aallaqaataaniit oqaluttuarilaartugaluarutigu, qanoq ilillutit illit radiomi TV-milu sulinermut iserpit? Tassa realskolemi naammassigama 76-imi. Taava Kalaallit Nunaata Radioa, radioinnaagallarmat, teknikeritut ilinniartunngorniarlugu qinnuteqarama aggustusimi 76-imi teknikeritut ilinniartunngorlunga aallartippunga. Taava tassa ilinniartitaani taamani ukiuni sisamani sivisussuseqartarmat Danmarkimi ilinniareerlunga 80-imi teknikeritut radiomi naammassivunga. Tassa teknikerit aammalu radiomi tusagassiortut aallakaatitassiortut taamanikkut suleqatigiilluarlutik angalasarput, angalasorujussuuvoq taamanikkut. Maannakkut allaat naleqqiullugu taamaanngila. Joo, taamaappoq aamma pissutsit taamani allaanerungaatsiarput tassa, radio taannaaginnarallarmat, aammalu attaveqaatit allarluinnaagallarmata tassa. Sinerissaminngaanniit imatut toqqaannartumik aallakaatitsinerit periarfissat ikittuararsuupput. Taava lokal radioqarani, lokal TV-qarani. Taamaammat tassa Kalaallit Nunaata Radioani sulisut Nuumminngaanniit sinerissami immiussiartortarnerat akulikinneroqaaq, uanga aamma eqqaamasakka malillugu ukiumut arlaleriarluta immiussiartoqataasarlunga eqqaamavara. Tassa sivisungaatsiartumik peqartara taava taamani? Suu, ilaanni sivisungaatsiartarpoq. Ataasiarlunga sapaatip akunneri sisamangajaat mulunikuullunga eqqaamavara. Taava tassa kisianni ingerlaqqeriaravit TV-mi nuukkiartuaarsimavutit? Ja, tassa 82-imi TV-foreningit aallakaatitsinerat KNR-imut tunniunneqartussanngormat, immaqaluunniit isumagisassanngortinneqarmat, taamani landsrådi aalajangernerata kingornatigut. Taava Landstingimit naammassineqartumik. Taava teknikerit pingasuulluta ilinniaqqippugut TV-mi sulinissamut. 82-imilu novembarip aallaqqaataani tassa KNR-ip Danmarksradio aallakaatitai aallakaatitalermagit tassani tassa aallartitseqataavugut. Tassalu taamanikkut avataaninngaanniit aamma ikiortissarsiortariaqarpusi imaluunniit immaqa TV-mi ilinniarsimanngitsut sulisorilerlugu. Ja, tassa imaat aallakaatitassiortut siullermik qallunaat Danmarkiminngaanniit tikisinneqarpoq. Taavalu taava allatsittaarpugut. Taava kingusinnerusaartukkut ilissi takkuppusi. Taamatut radiominngaanniit nuuttut aallakaatitassiortut TV-liorsimanngisaannartut nuannersortaqaaluttorujussuuvoq aallartikkatta soorunami ilinniagassaammat aamma TV-liorneq assitaqarami tassani. Assitaallu taanna pingaartorujussuummat ataasiarlunga eqqaamavara illit immaqa aallakaatitassiornerit siullerpaaq Eqalualinnguani immiussiartoratta Kuummi. Naatallu immiussissukkitsigit eqqaamavara angerlassalluta biilimik aallarluta aperivarma. Nå, ersersaqqaassavarput. Tassa filmitut immaqa eqqarsaatigisimallugu uffa videoliorluta. Tassa taamani ilisimasat qanoq killeqartigisinnaanerit takuneqarsinnaapput. Taava tassa eqqarsaatersorsinnaavugut taamatut TV-mi sulinermi. Inissikkiartuaarputit aamma akiuusaasunut akuliukkiartuaarlutit. Tamanna illit nammineq kissaatigisimagakku, aa? Tassa soqutigisimavara, tassa ima aamma piorsaaqataanersoq inerisaaqataanissaq kajumiijuaannartuugakku imatut killiffik uniffigiinnarusuttarnagu. Tassa teknikeritut aallarteriarama taava TV-mi teknikerinik pisortanngoriarama. Pilersaarusiornermut taava nuuppunga aallakaatitassiornermut. Amerliartuarusaalernerput ilutigalugu aningaasaliiffigineqartarnerput annikikkaluartoq, kigaakkaluartorlu soorunami kisianni aallakaatitassiortarnerput annertusiartulersoq malugineqariarama aamma aningaasaliisartuninngaanniit soqutigineqarnera alliartulaalermat. Taava TV-mi pisortanngoriarama tassa pisortaaneq ukiorpaalukasinnut tassa 82-iminngaanniit ingerlakkakka una unillatsialaaginnariarlunga tassa ukiut 20 missarpiaanni TV-mi suleqataavunga. Ukiummi ingerlanerini kalaallit piumasaat annertusiartortutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa imaappoq kukkullatsiarusi annik aamma tikkuarneqarujussuartarpusi. Tassami suliagut ullut tamaasa takutittarpagut. Allanik immaqa suliffeqarunanngilaq, suliffeqarfeqarunanngilaq, sulisoqarunanngilaq. Suliaminnik ullut tamaasa inuiaqatigiinni takutitsisartunik. Tassa taanna pikkunaqutaa, pissanganaqutaalu. Allaffimmiut allallu immaqa sanasut, ruujorilerisut. Suliat unnuit tamaasa inuiaqatigiinni takutissinnaaneq ajorpaat, haa, aajuku ullumikkut suliagut. Kisianni uagut taamaappugut, taamaammat eqqumaffigineqarnerput tupinnanngitsumik annertuvoq. Pikkunarsinnaasarluni kisianni pissanganaqutaa tassaniippoq. Taava maannakkut siunissaq eqqarsaatigilaarlugu illit maannakkut una qimattussanngorakku malittariuassavavit soqutigisat taannaammat? Tassami taamaappoq aamma. Tassami nalunarumaanngilaq siunissaq qanoq ikkumaarnersoq kisianni tassa. Suliffeqarfik manna nuannersorsuuvoq, Kalaallit Nunaata Radioa, Radio TV-lu. Aammalu tassa suliffeqarfinni immaqa nunatsinni taannatuapajaagunarpugut angisuuni. Kalaallinik aqunneqartoq. 115 missaani Radio TV-lu sulisoqarpoq. Qallunaat Radioavisimi immikkoortortaqarfik tusagassiortuut eqqaassanngikkaanni marlussunnguit allat. Sulisuit tamarmik maani najugaqavissuupput, taavalu tassa ingerlatsineq kalaallisut ingerlanneqarluni. Immaqa aamma taanna pissutaalluni eqqumaffigineqartarpugut tassa kalaaliinnarluinnarnik aqunneqarpoq manna suliffeqarfik nuannersuullunilu. Qanormi kisianni soorlu taamatut aallakaatitassiornermi kulturimut tunngasunik suliaqarnermi aallakaatitassiortussat ilinniartinneqarnerat qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Taamaappoq ingammik tusagassiortut eqqarsaatigalugit kalaallit. Tassa noqqoruutiinnavippaat kalaallit tusagassiortut. Radio, TV, aviisillu. Taavalu aamma naammassisartut ikittuararsuullutik. Ajoraluartumik. Aamma kattuffiit pisortaqarfiillu tusagassiisarnermi sulisussarsiortarami taamaammat kalaallit ajoraluartumik tusagassiortut ikippallaaqaat suli. Teknikerit eqqarsaatigisigaanni taakkua ilinniartitaanerat tassa ingerlalluarpoq Danmarkimi, atuartarput maanilu sulinissaminnik sungiusartarlutik taakkua. Teknikerit pikkorissuupput allallu suleqatigut kisianni tusagassiortut amigaatigeqaagut aap. Taava illit maannakkut tassa qanoq eqqarsaateqarpit manna qimakkukku, tassa maannakkut nammineq piumassutsinnik suliffik manna qimalerpat? Tassa privatiulluinnartumik tunngaveqartumik tassa aalajangersimavunga juullinngitsorlu siorna tunuarniarlugu. Ulloriannguagaluartoq oqassuunga nalunarumaanngilaq. Ingerlalluarnaq. Qujan.